Laphaoi leiraga chabiruranu oisengo laphaoi se asangba se hidakta lupa Laphaoi asangba-sibu thuna munnabana moina hidakta lupaga moina phamna adum yona adum mulaknabana sumain tawbasibu hongnabraba sibu karino ba moin tawrise si Manipur gi Laphaoi leiriba sanaroi mayam amasu yauri sportman mayam sibu so oidara habanida moin tawise karino ba yembiamda mayam yo Bazar Laphaoi leiraga chabiruranu oisengo laphaoi se asangba se hidakta lupaga thuna munnabana tawrise Karbar nungainaba ngahaki hakjang sokpagi khandabida mayamgi sibu yengoba lupaga moina thangkatlaga thamise aidi ahambada khangdabanina isingda sum chami boinengore karbain habra kainom kawe hai hidaktani lupise phamna dum mulani mayam